Público en xeral, moi boas noites. Con todos vostedes, os Fogueiras de Sanxenxo. E voulle presentar unha historia increíble, porque non crean que o suceso máis impactante do ano foi a boda de Cayetana de Alba, nin o caso Urdangarín, nin tampouco o caso das prótesis P&P, nin tan siquiera o naufraxio do Costa Concordia. O suceso máis increíble foi a Operación de Loliña. Está a señora Lola sentada no sofá ollando un deses programas no que a maioría das mulleres que se vían estaban tuneadas, con numerosas operacións de estética que disimulaban as súas carencias e realzaban os seus atributos. E pensaba pra ela: e se eu fixera unha operación desas, que sorpresa lle daría a Milito? E fantaseando con esa idea resulta que Milito chega a casa cabreado e cansado de traballar. Entra no cuarto de baño, lávase, aféitase, bota un pouco de loción Floyd, un pouco de Colonia Barón Dandy, un pouco de Jomina Lucky Strike. E xa preparado para sair á rúa, cando está chegando á porta, chama a señora Lola e dille: Lola! Oi! Loliña! Me voy a tomar o sea, unos blanquitos, hombre, unos vasitos con los amigos, que estoy cansado de trabajar y de aguantarte. Así que ya sabes, no me esperes hoy, que he de volver más tarde de la una. Vale. Pero como veñas máis tarde da unha, te vou a pegar un pescozón e che vou a sacar a cabeza del tronco. Porro animal, mamalón, que non sirves nin pa traballar. Vaite, vaite. Vaite, ti vaite. Pero, Loliña, no te pongas así, que antes de salir ya me pones cara de... O sea, de la alegría que llevaba yo para tomar los vasos, si me entiendes, que antes de tomar los vasos, que sí, hombre, mira, hay que tener un poco de tranquilidad. Vaite, vaite, vaite. Ti vaite. A Milito vaise e chega á tasca onde están todos os seus amigos. Jesús, Gorge, Eduardo, Ainacito. Veno chegar e Eduardo dille: ¡Hombre, Amiguito! ¡Qué bien te veo, coño! ¡Ay, estás moi guapo, moi guapo, moi guapo! Moi bien. Vale, tomas unhas tazas. Mira, Eduardo, non me voy a sobrepasar porque la señora Lola, ¿verdad? Ya me llamó la atención y me dijo que tengo que llegar ahí antes de la una. A la una? ¿Pero tú eres bobo o qué? ¿Pero cuántos años llevas casado tú? 27. Pero y logo a los 27 años aínda... Ay, mamá, pero ti eres un mamalón. Eres burro. Porque hay que hacer como hago yo. Y luego, ¿tú cómo haces? Yo llego a casa cuando me da la gana, borracho como una uva y a veces con un par o tres de chuchas colgadas del pescuezo. Y si me olvido de la llave porque llego ya sin la paja... ¿La paja? ¿Qué paja? O sea, la paja de pajar. Y el dinero. A ver si me entiendes, burro. Y a veces me olvido las llaves y de un zocazo, ¡pumba! Y tiro la puerta para abajo y ¡pum! Eres burro. ¿Y ella? ¿Ella qué te dice? ¿Cómo ella qué me dice? Ella me llega así y me dice: pero Eduardillo, ¿cómo vienes así de cansadillo, home? ¿Y tú qué le dices? Yo miro pa ella y le digo: ¿eh? ¿Cómo es? Di, Tú a lavar, que es lo que tiene que hacer, a lavar. Tiene un xenio. ¿Y eso funciona? Home, claro que funciona. Bueno, pues mira, voy a tomar yo el trago hoy también y lo voy a probar esta noche. Claro, claro, a la bella, otro trago, Claro, mas non foi el, no, dixme que non fora el. Poño unha rondilla aquí, home. Ai, ai, outra viño, ai, sí, ai, outra rondilla aquí, home, outra rondilla aquí, ai, mi rei. Sí, Que que Eu tamén, Eduardiño, eu tamén. Eu quero moito, ai. Seguro que irmáns, irmáns, somos como irmáns. 6 da mañán e Abelito chegando á casa cunha trompo impresionante. E dispoñéndose a entrar, chega á porta. E detrás da porta está a señá Lola, co rodillo ese de estirar a masa das empanadas. E moi educadamente dille: ¿De dónde vienes? Ascaroso de la vida. Das asco. Cheiras que apestas. Eres tan burro que non sabes nin beber. De dónde vienes tú, animal? Que che vou facer astillas. Pero Milito, poñéndose en plan chulo, vai e dille: Ei, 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 tú, alá va, alá va. Que dixeches? Que te vou arrancar os ollos. Burro, que non sabes nin falar. Alá va, alá va, alá va, alá vi, bomba, Loliña, Loliña e nadie máis. Ao día seguinte á mañá, Loliña comunícalle a Milito a decisión de someterse a varias operacións de estética. A Milito voume operar. Da cabeza. De todo. Xa falei con Corporación Termostática. E voume facer máis operacións ca Loyola local. Pero Loliña, hombre, e quen vai pagar todo eso? Quen va ser? Nós. E logo xa falache con Urdangarín. Déixate de parvadas. Ingreso mañana mismo. Y cuando vuelva no me vas a recoñecer. Pasan os días e chega o momento tan esperado por todos. Amelito está na tasca moi nervioso e impaciente, falando con Eduardo. Abelito, dónde ve a túa muller con cargamento? Cuidado, Eduardo, tampouco te pases, porque a Loliña llega hoy y ya me dijo que me va a dar una sorpresa y me citó en la discoteca La Luna. Y yo, como estoy muy nervioso, quiero que vengáis todos conmigo. Oi, Emilito, unha pregunta. Cando estaba Loliña contigo, na intimidade, ti por que crees que o facía? Por amor ou por interés? Hombre, yo creo que tenía que ser por amor, porque lo que es interés no le ponía ninguno, ¿eh? Bueno, vamos todos pa Luna a bailar, veña, Vamos. veña todos. Eso. E que creen vostedes como foi o encontro con Loliña? Porque ela non estaba na entrada, nin na cafetería, nin no medio do público. Ela estaba... Bueno, mellor é que vexan vostedes o increíble desenlace.